Is me sé dolín an Òigridhbuidheann agus ha mi firach an sléite an ceanna Jason Jelens géhanach ha mi post Gordon hanna vinnistead an seo an sléite agus ha déis chláine agam hana agus calmangus. Sa bharachar sin ha mi cúteach gopur as an Soisgeul an the first 3 agus Tsekish Science agus Biolas Trovian na Gaelic. Hannig mis go bhína amach léastí na a bhami in bliana diaag agus bhami mothúgáil an dachaí bheith creitin ach chachanin sa go an creitiu ag am hína bhain agus mi in bliana diaag go dú. Fá scóla cóirstaim go dú agus bhami gúpar crua I riamh sa scóil fá science cóirstaim ha mi creit gorá cóirstaim gorá céistin ann agus go fé duine bhí féin amach míon rud an úr. Bha mi farcan gorá Cill úran is nach rá fis ag mar cús me géin is gorá mi son barach aine mach me géin. Nerva mi na boige ha mi smynach gorá tór gynne stocha as a géaltoch bhain an Christian stoch gorá a farach gyn caran a goloch an an dói nerva a smynach gur science stocha mar sin gorá a farcan gorá syrs de chúnarstaan. Bhí meascach an dábhart sin cúlach. Chaneal mi smynach go bhfuil an bheach gáin inis agus chu mi nóchas go bhfuil sin inis a fécing go fit an nábhart bhí cúlach an an neach. Is go bhfuil go leorlach science ann a háagtat sin féin nach chéil agus ha mi smynach go bhfuil cialan as an thuúlar fás rud a beicnas dúra chéile agus go bhfuil sin fás chhlaachta is geolach duine le Jeffer viachken. Ha cóistra mi dul gopur ha mi farcin taincal gal nó bragam. Sgas go bhfuil mi móthachal gran fudí a hín hannig nópur agus go ré ha gam chuteach go chulá ha mi nóchas an scach rút ha mi déananig na mópad agus ha mi smu go ha mi nóchas cuteach go bhfuil a tuairspúir mar ha mi déalaige le duine sa chlas go bhfuil mi curlúach gach duine hir me bhí alú. Go bhfuil mé sanna bhí fascadíú jóla chore agus go bhfuil mi fiachchéí sa déanam díchail a bhí Tsekish gan an dói a ha gan cúteach agus tuairstaigh gaibh. Chaneal mi a farcan go agamrí thug dhéanú étar science is creitiu a díomh fi mi chanal. Bha mi sé a díomh a farcan go me chreitiu nearstach agus a tuairst barach luach gan an science bha mi geamsach or bha mi a fécing nuair sin a chulacáil ha mi smynach ag írin na begóin agus a fécing go garíirih rút an íontach san túil agus nar bóig agus rút an bigbítach mar cealan is go dia kam a smach go a chulaníhe sin is go ré reine chulacáils go ráid bhíán roin. Bí mi a brostacha hana is calmangus sanna bhí leib gach rút science agus creitiu cúteach bliana chaid bheith cúte gin tuairst box a lán uideach gan science de hana ag amna nóach agus abarúsa gur a cóirstaríise a bhí tuáil a chulacáil amach agus a féinach go tród mami fit sin science a dhéanamh agus mar sin ha mi nóchs go bhfuil le tína fécing gon gá science is creitiu bhí cúlach agus nach chail na hína farach an cúigeil cúscainsbeit idir an nábhart. Ha luch science glé hálichte a bhí a gáil rís go bhfuil céistin ann gin fricirst. Agus ha mi nóchas go bigad a tían go cúsin cochianse di creitiu san na gáid go bigad a gin rásacha go bigad féin amach na súrangaibh me géin agus cúteach go bigad a gáil rís go bhfuil céistin ann gin fricirst. Agus na a hiic sin go na níide sin go néim sin díadach bhí clachcha gar creitiu.